Namai anui king dai rabe ze, Jenebile rasam peruak 16 gu anui king dai ra da. Ti a ti bi da leu se du, ti bibe ziegene, samkia, kia nei ma hang du i rau kam lak de lei be chuna rang kadai da. Zai, sam za kia ba kia keu tui be ra da. Chuna kia chu ra. Kong Siegfried ne teria gup gene Jenebile je kuaibe luage Jenebile sam kaneube railangba, a pui nai peu ring la ri mei ze kacheube lei. Pe napeu ne penai ring la ri lei zai, penai ning desui ze kum sena lungge penai lung hereu ze bambe salia bei de lei. Jenebile ne kahamabe hangge penai achu ning gai mei, acheu kadai lei. Kong Siegfried ne chigum ze ningchu ning gai ra nang num gai mei. A runne lei chigumbe mpui ge miedibe kau ai. Kane ningchu ’nchâ kantewbe ziegene tingchiam tew dibe ne de lei, achu lun gai lau kacheu de lei, ze kak de lei. Pe pui nai pe peu ringbe rasam zai pechu ’nnum sia makbe ziegene Jenebile ze tew'nrak hak kai bei ze pe pum bam mi bi di de lei. Jenebile wang kadaibe ge pe suiyi ze kereng di lungge kahelube tewhim him ze bam luage, Jenebile ne pe napeu suage, ai a suiyibe lua a dage lungkahereube bam la ri lei. A pui nai a peu i ring ze wang kadaibe rasam, chî mak ze chuna de achu pui hap bam gu rei de lei be i chî lei. A rasam ze kelua ze changdui tâne a pui nai a peu dage chî chang gai ra i lu nei de lei, acheu bei de lei. Chige penui gu ’nnum kamibe sipai Wolf paîtuak pat de lei. I ne tat ku lei, kacheu de lei. Kong Siegfried ne, General ’nnum mi lang bai, nang â tat mak gu lei, nang chîng de da, heram kedeu ’mbe tat ra tat chang lak de lei. Mor herei anui guansa tuâ lu wang kadaibe mpui ge nang sabe nang chî lau lau rei guai. Chunagene seu ze i heram kedeu ’mbe tat kai nalangbe gu de lei, a tingkum ne du chang lak de lei, acheu ze nang salia de ze lau, acheu bei de lei. General Wolf ne, ziemmena ne ning ze teleu gaibe ze Hera ne tewkeli dai chui tuibe mak te lau. Jenebile pui benai pe peu dage aipau misuibe rasam pungchang gai ra hangge Hera ne a keringbe ’nzuak kaibe hangge i ’nning gai lei. Aipau hedam ze a peireige tuagaibe ze, tuagaibe hangge i ’nning gaibe ziegene a ranne du changdui ra i num gai sing lei, zai i ’nzum za la lei, i ne tat ku lei kacheu lei. Kong Siegfried ne, mâ gum ze nam ta di ze pe suage acheu zaine tat tu lau nui, acheu bei de lei. Anui gu sipai ruage hepeu ki ime mina hang 10 riâ ngua lu ze tat tu lau, Hera ne peize nguanzeitun gaibe lau. Jenebile pui benai pe peu tewme je anui dage ’mbeiwang ra kûgaibe run mak ze anui dage nguang gai himchang ra lei. Kane ’mpuiki ge nang pum ’nzai bi ze leizu rabe tew gai serun lau nui, acheu ze sam kela gai lei. Wolf benai pe baume hechua dege hekun pe pum sak yilangbe ramme tei lu ze penui tat ti de lei. Reheu benai mâ teibe zai paîlumme teibe Jenebile ’nra chângge pelane i wang di de lei. Pa tingnai ’nsangne kengaube gene du pe zai sa yi ze pe gei du i bi bi chu di de lei. Dolores â baudime ne nguandit kesang di ze pechu ning hui ze kanraibe peu Kong Siegfried ne du tingmuî ge makchai â pechu nguan ta rabe hiang ngau mak lei. Mi de tewkeleu mak ze, zei ra hangge penui tanrua di dezaine Kong Siegfried ne penui ram ge hepeu ’nnum kamibe rasam benai Moorme penui ka'nggibe tak rasam ramme gum ze Dolores suage salia lia lei. Mina poine pe kunchukbe kau zai mâ ningchibe bambe kau dadege pe peu ne hedeudam ze ’ngking lei mak lei. Kong Siegfried ne aigum ze Dolores suage salia de lei. Anui ram France ram heguang dilangbe peu ji za Charlemagne lei. Christian ram lodi heguangme leine ruage heguang pengeu dilangbe lei. Moorme Musulman rei kedibe gene Christian ram penui guangbe lua gu du anui wang dilangbe peu Moor herei ze ’nggi ra hangge Christian ram leine ge sipaime je kuang dui gai de lei. Moor rei kedibe penui mina ki kaksangbe penui ran du chi kaksangbe ziegene Hera ne mi je nga bei ze anui kat-kat je tâtew herum rabe anui chî mak lai zai â Moor herei ze acheu ze anui herei dui rabe zat mak lei. Moor herei wang makbe suage tâtew kaherumbe petâu dibe anui chî mak ka Christian ram ne Christian ram ze gua ze anui kat-kat ze nggi bam lei. Ndaitewbe ting ge mei du France ram huazie lunggîm sing ge Rouen benai Seine ram kaherei de lei. Seine namdi kere ndi reguabe kantipbe ziegene Rouen sipaime pe keu misongga penui tuâ gua gai lube chang ge du penui gu chî lak tai lei. Seine heguangpeu na zi Oliver lei. Penui ram ge rehang peluibe peranchibe zai hezi tatbe kau lei. Rouen sipaime ruage rehangpeu general peranchibe benai gepube peu pe zi tatbe peu Roland kacheube peu du bam lei. Seine ram baudime ne penui wang ra hang Oliver suage suanggum ze Roland je Rouen ram baudime ne penui je sasuang de lei. Roland benai Oliver ze penai kum kat ne ’nsam makbe kau lei. Roland ne chîngbi lei, penai heisingbe hangge sa gai dui lei. Na kat â herei puâ mâ de tei mak ze Roland ne Seine namdi keripi ge pa tatpat lu rikpie gai de lei. Reguabe keringdi peireige Seine gu sipaime ne pechu ngaudau de lei. Penui gu rehangpeu Oliver suage penui ne salia de lei. Oliver â hegei michua hiazut kie hinggei herei puâ ramme kai lu keringdi ze helambe zupat ti de lei. Kane Rolandbe hegei michua kai makbe peu pa ’nsa chang lak ze keringdi lam ’mbe lat wang kadai lei. Roland ne pa heleudibe hangge ning gai ze, Rouen heguang dage aipau ke lei, Seine heguang dage hegutpeu lang gai ke lei. Penui wangpeu na Oliver je herei puâ kai ka'nsangbe benai penui gu keringdi suage hangka kane je ’nggi ra achu die gai ni lau kacheu de lei. Penui wangpeu ne heram kat ge penui sasuangbe Oliver benai penui gu Rouen ram general rehangpeu Roland penai ’nggi rabe ze ngau â ngau yi gesam gu de lei be ze pa chî lei. Kane pe gu general hezi sasuangbe mina betâu dilangbe Roland je dei ’nsau ra hangge pa tew de lei. Kane Rolandbe ne tingki si ta di de lei. Penui wangpeu ne penui lungsui tew ’nsia gai ra ngau rau ze Roland je hegutpeu kie gaibe luigum ze hegutpeu lang gai ze Seine heguang na je kat-kat ne ’nggi ra hangge gie gai de lei. Herei ge du hegutpeu ze heba hua kai gai ra hang ’nchi makbe kau da, Rouen hegutpeu ze Seine keringdi reibe peu sipaime ne I ne ze penui kere lungbe gu ra pei bei de lei. Roland ne gie gaibe sam ze seu lu dege Oliver pera ’nchak kesang ze bam di de lei. Dadege pa tingnai ’nsangne benai pe bâm ’nsangne ge rangchi gai lu Rouen heguttewpeu helatwang dai di de lei. Penai ’nggi rabe tingnai mipui wangchang da, Rouen ram sipaime leine penai kantabe luage pi ra hang Seine keringdi taige wangkandui de lei. Pehî die gaibe hî ge Roland â keringdi taige pa tatcham gai de lei. Keringdi ’ngkam lat kai ze Oliver â hegei muchua kibe benai hinggei peling lingbe ze ne tei lu ze kiampat de lei. Keringdi peirei kehube gene Seine kelua sipaime ramme benai baudime leine du pirim bam lei. Penai hetâtew rabe bâm ’nchui kehube gene Seine wangpeu benai pe na heleu'mpui Oliver kinapui heleu i ’ntiere ze bambe pui du sanpie bam lei. Roland benai Oliver penai hetâtewbe luage du penai pat yibe chang di de lei. Penai pumsak i lu mene penai kangaibe tak ge du penai kezei penai tewchik kesang di de lei. Kechaibe chang ze penai ’nta ra changbe kau kena changbe ziegene chau mei, chau mei, achai sing gu du dabe chî ’ntua lu ze penai kanggibe luage ngau i sang ngau i bam leu sede, sanpieme ne chai rabe za peteu perei lam ge du leuzaine du haibena ne ka'nza wak de lei. Penai ’nggi rabe hî ze wangchang di de lei. Sipaime bau ne penui gu buikie mut kai de lei. Roland benai Oliver kat-kat ze kesi chu ze penai kat-kat ze kahedau de lei. Peranchibe benai peranchibe, tewchibe benai tewchibe, gekube benai gekube du changbe kau mina kena di dadege â penai gu hiazutkie teibe tak benai hinggei tei ze penai pum herei kahekabe tak penui ngau gai dege â sanpieme leine ne ning tau lang tew ne ze rim rim bam di ta de lei. Kane chau ne mei petâu tew mi ni dege â pelam ge bamme ne ’nrung ze penui gecha tew ze bam de lei. Petâu tew ’nsiabibe peu lam ge â bamme ne du penui kuâ neu mak ze neisua mak ze bam lei. Beka kage ’nrung ze kakechung de lei. Penai hetâtew kakesangbe luage â Roland ne pe pî ngai ’nsia ni ze kau kelua di ze chipau lua Oliver ne petâu yibe tew ze peran kai ze bi kaketie de lei. Kane Roland ne pe gu hinggei ne danggim zu za bam de lei. Pe gu hinggei chai ’mbe heku ’mbia ne tungchu ze chu kadai lei. Chigene pe pum ran tew nen ze chu dai dege peran kai Oliver ze ’nggi tat kadai de lei. Hiazukie benai hinggei ne pe pum rei heka zu za Oliver benai nginmit mit ze tat de lei. Keringdi peireige Oliver kinapui Cecily le ne penai peran kai ’nrung ze pe sipeu je gechung ze bam lei. Cecily le kuâ ze Roland ne keringdi kehu ’mbe lokat pizat kai lei. Cecily le zu ze ngauzit kai lu pelui katesangbe hangge ngau gai lu ze pi hang dai ra tew da kane peran benai pe mik ne helung kaningbe leine ran ra kanangbe ziegene pie dai rabe hî ’ngga di de lei. Chigum ze penai sau mak ze hechua gene chu ze penai ’nggi ze tingna gipai changbe ge du keleibe zu penai pung mak rei lei. Penai ran ka'nsambe tak gene runne du mâ ning dau lakbe di de lei. Chau ze mei, chau ze mei, tewchat mak ze mui rabe riâ ze penai ’nsam bam ra penui ne ’nnum gai di de lei. Leuse du hegî lam wangchang dege kum kat ne pe na leusede Oliver ne Roland â pe suachingbe kau leibe chî lu dege ngaurutbe pe lung ge ’nning rechî lak pat ti de lei. Miran leine pei gai ra kanangbe luâ kaherutbe kecheîne leuse du mi lung ge gut dege â mi tew ra kaningbe luigum ze ngaichi lak ra changchi de lei. Oliver ne peran pe lung kaherutbe kecheîne bambe luage ze pe pî ngai ’nsia suâ dai ze pa kau di de lei. Pa herei wang makbe kak ge ze Roland ne peran kai ze Oliver gu hiazutkie ’nda taising ge bi ze Oliver je hiazutkie ’mpattuak kai ni de lei. Roland ne mimik ngailakbe riâ keloa ze pe gu hiazutkie Oliver gu hinggei teibe ze du kelaipat de lei. Baudime sampieme â bichat mak ta ra mak gu lei ze penui pie bam de lei. Kane chipau luage keringdi peireige Cecily ne kantaube pui ne ’nrungpat chu di de lei. Roland ne kuaine ze Cecily le je pi hang kadai lei. ’Nchat kak ’ndaikie mei tat tibe ge pa kehungbe hegekeudibe ze ’nrak wang rechi wang dai lu ze, chunu ge suaran ze pe lung deitau ’ntew di de lei. Lun gai lau, lun gai lau, a sipeu keringbe ze ’nzuak kai de lau. Acheu ze Cecily le sam ze, sam ziegene du chang sua mak ze Cecily le zu ziegene Roland pa ka'nggibe lumpum ze hegeihui keu di de lei. Oliver lambe piwang kadai lei. Oliver je pa ngau'nggiak chang di de lei. Cecily le lambe pi hang kadai ze, chigene pe gu hiazutkie pechup ge kai di de lei. Oliver tuâ ze bambe teichu gai kadai de lei. Bau na lam ’mbe baudime penui suiyi ’nrungriau bam di de lei. Roland kechei luitewbe penui ngaube gene seu ze, heteu herei penui kechangbe ge du penui chîchang di de lei. Penai kat-kat je teichu gai lu dege Roland ne Oliver ba tei kelum gai kadai de lei. A kina kehungbe Oliver, anui kat-kat je kahereibe lumpum ne a kina kehungme ne ningchu i deichat tena a lumpum sie nang ning chî lube ze achu lun gai lau nui, kacheu de lei. Kat-kat je ba tei kelum gaibe ne penai lung wangchang mak ze Oliver je pe ga ge pamtit kai de lei. Baudime ne penui sui ’ntew nen ze ’ngkiak zai ’nrungriau bam de lei. Oliver ne a si Roland kedeipeirei ge rehang peranchi langbe benai kulangbe ze a runne lei ze i ning bam de lei. Ning ji tat kaksangbe ziegene i heleu ra ngauraube lungpungbe ne ningchu ’nggi ra pedau yibe i peu ka'nsui lei. Chunage i ningchu duilakbe rehangbe peu rehang changbe kahedau de lei be a runne i chîngchî chiak de lei. Tingtie gum ze kahegiebe gechîtewbe i tew dai ra mak de lei, kacheu de lei. Roland ne Oliver nang sabe luisiak de lei, i du kacheu de lei. Chunage a ranchibibe ziegene mak zai hereitewbe tak tewchibe ’ngkeulube ziegene du mak ze, nang ngai ’nsia hat kai nibe ziegene runne duibe peu gum ze achu ngau gai ra chang de lei. I ne dui lu gum ze peranchibe kau ne tewchi bam ra num gai mak bam bam lei. Nang tewchibe benai nang ranchibe achu deilian ra hak kai de lei. Chunagene seu ze i hegie chî lak gu de lei, Oliver ngam se lau, nang ngam ra petâu kecheîne du ga lei, acheu ze kak de lei. Chipau luage Roland ne Cecily le lam pi hang gai dai dege, Cecily le pe suiyi ’ntew nen ze pe zu keba lu ze hap zai kechuilip bam de lei. Oliver suage a kina wi keringdi peireige bambe hapbe heleu'mpui pelui kadesangbe pui ze chau lau. Pechu nang chibe kau mei kacheu de lei. Oliver ne ngangpie gai lu ze Roland sa ze, chize a kina Cecily de lei. I keringbe nang ne ’nzuak kai beibe ziegene pe sui ze hap lau gu de lei, acheu ze kak kai bei de lei. Zai hegî du hegî dadege mâ-tâ kêdabe tew ra du bam sua mak dege, Oliver ne Roland je hegî teseu tew ra hangge kû lu kerielungbe gai lu nguagutbe luage pieme baudime du ba tat ti de lei. Roland je saint baudime ne mâ ka'nzube tew ta di ze penui suiyi gai ha de lei. Oliver ne penui ki hekuang ki ge nguagut kai lu ze hereipuâ lokpai lu hedui pia nei beria pia lu bechâng dege taktewbe kisiam kedibe ge nguagut ti de lei. Roland â Oliver nai Cecily le kakge ’ntau ra pei gai bei ze, heguang gu kechîngme benai sipai generalme bau benai mui teseu penui nguatew de lei. Hechua tingbapat ze kelam kelambe helung chi lau da, keu deset riâ penai kat-kat ze ngualung ze ’mpau ze bambe tesibe rasam sa ra hegutpeu kat-kat kakge lang gai de lei. Saint keringdi lungge bamme ne hekum kechum tewtui rabe ketew kesak penui gekuachang ze desie yi mak ze hereitew ra chang leu zaine â liechi ka'ntewbe gu chang leu gu da. Dadege Ron benai saint ram ge desiebe sam bam di de lei. Ron sipaime penui ramme penui suiyi ze helatwang dai di lei. Saint wangpeu ne Roland je penui gu keringdi lungge beting daiti gemei ze nai ra hangge kiam bei ze, Cecily le zu pa ngau mak ze heram kedeube tat dai ra hangge Roland ne ngaurau kakesangbe ziegene Cecily le peu ne kiambe sam ze pe suiyi ze pa peu gai de lei. Nakat mai â penui wangpeu gu mâ-pa merie ge Roland benai Cecily le penai runne deki rua bam lei. Chipau mai ge Roland ne pe lung kaningbe leine salia de lei. Oliver benai penai du ka'nggibe luage, luakat pie zat kaibe luage pechu lunei di de lei be salia de lei. Nâlangbe ge â chipau ziegene Oliver keringbe je du I ne ’nzuak kai de lei, zai nang rungpat kai mak lai ze â I deichai chi dui de lei, acheu ze pe sam sa kenui kai de lei. Cecily le ne du, I du ningchu I ngau railangbe luage rehang kedame je I pie betak benai â ’nzuame leisui leibe I chî di de lei. A si ze sasuang ze bambe ziegene a si ba gene nang chai ra ’nnum gai sing ze ningchu I ’nzak sang bam de lei, kane nâlangbe ge â chigum ze chang ta dai di da, a si ze nang ne deichat lai zai kedeirei ge a tewrei dilangbe nang chang du de lei, ze acheu ze kak kai de lei. Sa dai ra du sa chi ta di ze ’ndaitie gemei ze penai kuâ nei mak ze bam gai lu Roland ne, ’Ngking le lau Cecily, ’ngkim mak ze I ning suage salia ’nchi chak kaibe riâ de lei. Achu nei lau, acheu ze ning dage I kie ra, zai nang â I ngiechang duibe kau mak daseu. Kane kehungbe sing I ne mak leu se du, achu nang gia gai ra hangge kecheîne du kie dezai nang achu ngam makbe kau hangge ning gai gu mei, kacheu de lei. Cecily le nui ze Roland suage, Nang sabe I â ningchime lei, ’mpuimi napoine changbe ziegene lau de lei, mimi gene ngaukanraibe ze penui kacheube ramme ze I â ningchi mak rei lei. Mipui mipeu benai misikina kat-kat je kehungbe kacheube ze I seu kansui de lei. A si ningnai kat-kat de deichat ra hang tewbe mai ge ningzu ngaube gene I kebambe tak riambibi hang de lei. Ning taige I bam temi kesangbe chî lei, helung temi chai ze I zei ra kedeirei ge kibe niane achu sidau ra kaheguibe gum ze hechuachu dege mâ keta leine tewbe du temi sang lei. Mâ ketie, mâ tie gemak ze ningzu I ngau mak, ning kuâ seu mak dege â ning ram ’mbe ’ngkim achu sâu gai ’ndi mei, ze a duang ga chu di di de lei. Chigum ze ning rasam peireige I kebambe tak ning daulakbe ze â ka'nggiabe, nang ne acheu dizai â I ningchu ’nggia desang gaibe chang gu de lei, ze acheu kak lei. Roland lungsui tew ’nta gai bei ze pe sui yi di de lei. Chipau luage kedeirei ge heguang dilangbe kesabe bam du pa ’nchie dai ra ga de lei. Cecily le suage, Ningchu I lu nei leibe nang chîpat mak lei. Nang peu ne zaine du pe na je ka'nzaibe gum ze ’nzai. Nang si Oliver zaine du pe si kinam pampatme gum ze mi je pie, nang ne lu nei mak lei, mak zai â ningchu nguakelak tew rabe, kuâlakbe tew ra mak lei. A pui benai a peu ne du nguahezua gai gu leibe I num mi lei, anui wang dilangbe Emperor Charlemagne ze a pui lam gene a pau ra chang lei. Ning kibaume ne du a kibaume suane du ningnui hechut kantew lei be I chi lei. Anui pau Charlemagne ne du nguahezua gaibe gene anai kelak tew ra nang lun lakbe bam gu mei kacheu de lei. Sisilile ne, nang luneibe I ne lun lak rabe kau mak de lei, sede ya napoine rei dadege anai kelak tew leu zaine du, achu nguang zai chi ra nang sing gu lei acheu ze kak de lei. Roland ne, cheu zaine Sisili, chuna I kateleube luigum ze teleu gu de lei nui, anai ram ge I tat dai ra da, apui nai apeu zai anui gu heguang emperor je I ’mpau gai lu ze, ningpui benai ningpeu dage besie luigumbe gene hegutpeu anui lang gai ra de lei. Sisili le gau, aigum ze ziemmena kat-kat ze du zai heram ne heram desi ze ’mpauduibe chang lu ze ’ndaitew bei ze chigum ze anui kat-kat ze ngau gai lak ze ’nggi chî lu lau. Acheu zaine Sisili le gau, I teleu kelua gu de lei nui, ’nchuamai ge anui ram lambe I helai wang dai ra da. Oliver ne achu pehî ’nsangne ge achu ’mpau nei leu gu da, a lungsui pa chî lu ze, hau hau ne achu saucham gai kansuibe hangge I num gai de lei. Ning si taige I bamme ze I du kachemi de lei kacheu lei. Sisilile ne, nang nai tie gu mei, nai tie se lau nui kacheu de lei. Roland ne, Sisili le gau, chipau ’mpui gia achu kela gai ra nang me lei. Mâ mâ nam rabe kêdabe tau nang dau lei makchai na keu kat peirei I bam mak gu lei, I teleu chu ra de lei. Ningpeu ne tâ bambe tak chî mak ze Oliver suage anai tew ra kaningbe tak ze I salia ’ntua gai gu lei acheu ze heguang kilambe penai wang de lei. Aize perok 16 gu da, zai perok 17 gu du Roland benai Oliverbe rasam kakeu de ra misongga la rei. Zai chipau chang dezaine, nâlangbe chapter perok 18 dezaine Jenebile rasam â deitau dai u lei, chube ’nzinai lei ze I rang da, daze namai ka gu perok 17, 16 gu za aigene luai de lei. Leisi kat ra hangge kat rui, rui ze kat chî ta di da, tingtie leisi kaketei ’ngka gum za mi lei ria nua ta di lei pau ziegene nangnui ’ngking ra, ’ngking yi rabe za I ’ngking sapat chi lak lei be nangnui sua rang kenui de lei. Nangnui luang chang mak se du nangnui ne ’ngking ai beibe ziegene misui de lei be rang ai kadai de lei, haimena ze kelum de lei.